Cas nej cov nyuj, cov nyuj, niam nyuj muaj tsawg tus? Muaj tsawg tus? Thov peb tug na. Ub, thov xeem ntawd tas. Tas, peb xeem ntawd nyuj nyuj. Ub, hnub no nej xeem nej xav cas? Peb xeem xav kev. Ub, thov hnub no nej xeem ntawd puas nyuaj thiab? Nyuaj nyuaj, xeem txog nyuj txog twm tsis paub, nyuaj dhau. Paub tsis nug kuv mam qhia koj. Es koj paub? Paub a. Koj qhia kuv paub a. Mam qhia. Es tus nyuj hais lus phas xas Askiv hais. Tus nyuj ces aws npuj no xwb mog. Es tus npua? Tus npua ces aws tshij no. Es koj keej koj na. Es koj keej koj es tus muam teb hais lus Nplog hais cas no? Tus muam teb ces mus haiv no xwb mog. Koj tus ntag hoob twm hais Nplog hais cas no? Ub, hoob twm xwb, nyaj nyaj os, nus qhuaib no xwb mog. Es tus mos lwj ne? Pog tas peb kawm txog tus mos lwj tiag. Tus mos lwj ces ua nauj no xwb mog. Sai ne, hais Nplog hais cas no? Tus sai ces tus vais no xwb mog. Paub koj ntag. Paub mas. Nej nyuam qhuav kawm txog mos plaub na, peb kawm siab siab kawm txog pos tsib kiag tiag na. Los peb paub, nej nyuam qhuav kawm txog tus lej plaub, peb twb kawm txog tus lej tsib na. Tau kuv paub, nej nyuam qhuav kawm txog mos plaub na, peb twb kawm txog pos tsib na. Li ntawd ntag, koj pog koj tau, koj tau saib nyuj yom? Ub, tas tas tsaus ntuj tau, kuv pais tav cov aws npuj na pais. Pais pais tag, pais tsaus ntuj thiab. Ub, tau ib hnub no tsam los kev mus tsev tav nyuj. Ub, tau saib nyuj leej kho siab tiag tiag. Ub, nej nyuj ntau ntau yom? Ub, koj ua cas tau? Ub, koj ua cas tau? Ub, tau koj ua cas tau? Sov sov sov. Ub, tau nej tso na. Tau koj ua cas tau? Ub, tau kuv tsis cas, twb yog qhov kuv paub tsis mawv. Es koj tsis paub, es kuv mawv no hais cas? Koj tsis paub thiab, koj ntawd seb koj na, kuv tsis mawv hais Hmoob tiag, kuv ntawd tsis tas kuv tsis tuag mus. Ub, tiag yog koj pub tsis mawv ib pais. Ub, tau, ntawd tag lus Nplog muab qhov tias pub mawv na. Muaj tau, rau cas khuai qhia peb. Ub, ntawd thiab.